as floodwaters inundate this street in Cadaqués. Dozens of vehicles carried downstream, crashing into a bridge. Just 11 days prior, flash floods surged through the suburbs of Spain's Valencia region. The rain now cleared, but the streets still covered in mud. This football pitch now a junkyard for the cars swept away in the floods. Dozens of people still missing. Authorities continue the search for bodies, many angry in the aftermath. Entonces, mosca, la bus se podría evitar absolutamente todo. Cuando agarré la alarma desde el 8 del matí y así no pasa casi res. Bueno, sí, se ven a portarle a coches y todo, pero no las víctimas. Humans not the only victims. Many animals died in the floods. Others separated from their owners or left behind. This temporary shelter in Valencia, housing around 500. Ellos vienen de un refugio. En el refugio, justamente por la dana, se les inundó, se les rompieron las vallas, los boxes en donde ellos duermen se destruyeron. In Valencia's suburbs, shopkeepers trying to restore some sense of normality. ¿El agua de dónde venía? Más o menos estaba por aquí, más o menos, y venía directa de la albufera directo hacia mi tienda, todo directo a la tienda. Eager to welcome back customers. Hoy, por ejemplo, sin querer, ya está viniendo gente voluntaria, por favor, un café. For others, a longer cleanup ahead. Uf, abrir, pues abrir como mínimo me quedará entre mes y medio o dos meses. Es decir, no tenemos neveras, no tenemos congeladores, no tenemos cámaras. Last month was Spain's wettest October on record. Forecasters are warning of more potential rainfall this weekend. Hannah Kwon, SBS World News.